Welcome to Rohingya National News Today, RNN headline, Rohingya brother and sisters. Bismillahir Rahmanir Rahim. Aijja 21 tarík Novembor 2025, cúkkurbar. RNN Rohingya News or torfóttu añí Abu Azzam Arkani tamam Rohingya bái boin beggúnore assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijjar hoiekkán beci zoruri hóbor, ehón ehón Arkanot ar duniya bórot Rohingyar mutallek soledde hálotor uore. Aijjar foila hóbor óilde, goto 19 taríkor din Amerikar Forum House or mazé UN Assemblyr tin lombóror komitir tamam membor ar dec ókkol ar foreign minister ókkol mojud tákiyaré Rohingyalla buliyaré hás gorí uggúa mustokil mitin goijjé. Héçe Bormar akolliyot manúic hom songkya asé dé hítarar ejenda óileyo mogor especial Rohingyar mutallek mitin ibá goijjé dé. Mitinor mazé córik óiye dé hósusi nomainda ókkolor bútottu hás gorí UN General Assemblyr tin lombór komitir ittifak rai diyé dé. Mitin ibár main ejenda óiye dé Rohingya musolman ókkol nizor wotonot nizor hók loiyaré keéngorí joldittú joldi zai faribó ar Rohingyar mamela keéngorí hál óibo, yíanor uore UN Assemblyr tin lombór komitir kucíc yíanor mazé sáñt diyé dé. Foila ek lombóror mazé Denmarkor torfóttu mustokil ejenda yíanor uore rai diyé dé, joldittú joldi Rohingya ókkol nizor wotonor mazé hók loiyaré zai faribólla ar Rohingyar mamela hál óibolla ar Bormat asé dé aró oinno oinno akolliyot manúic ókkol duk fadde hínor mamela hál óibolla rai diyé. Yárbaade ICJ mazé Rohingyalla nomaindigi gorédde Gambiyar torfóttu yó mustokil ekkán rai diyé dé, joldi Rohingya ókkololla ekkán hál tuwai faisala niyalaibólla emergency tor uore ar Arkanot soledde hálotor uore ar Bormat akolliyot asé dé manúic ókkolor uore soledde hálotor uore boyan ó diyé. Yárbaade Bangladecór torfóttu yó mustokil nomaindigi goijjé dé Rohingya ókkolor mamela joldi hál goríbolla ar Rohingya ókkol ehón 3.1 million foijjonto Bangladecór mazé óigiyé goi, iín dhoóñr ekkán fuñzi óigiyé goi, ar emergency tor uore ekkán faisala niyalaiyaré Rohingyar hál goríbolla yíanor uore rai diyé. Yárbaade rai diyé dé Bortaniyar hókumotor torfóttu yó mustokil nomaindigi goijjé, ziyán ehón emergency Rohingyalla mamela hál goríbolla rasta niyalaibólla yíanor uore. Yárbaade Malaysiar torfóttu yó ar mustokil nomaindigi goijjé. Yárbaade Saudi Arabor torfóttu yó mustokil nomaindigi goijjé, ar European Unionor torfóttu yó ar OICr torfóttu yó akolliyot ziín Bormar manúic ókkol asé héçe bútore hás gorí Rohingya ókkolor mamela hál óibolla zur diyé ar nizor torfóttu yó nomaindigi loiyaré rai diyé. Yárbaade Bangladecór hókumote mustokil mutalaba goijjé dé UN ore Rohingyalla joldi faisala niyalaibólla ar karwai goríbolla buliyaré. Hás gorí zeduggún foijjonto dec US Forum House or mustokil membor ókkol asé, dec iínor torfóttu beggúnor mutalaba ekkán. Héçe bútore Rohingyar torfóttu mustokil nomaindigi goijjé dé uggúa mocohúr Rohingya boin, zibár nam Lucky Karim. Íbaye nizor torfóttu nomaindigi goijjé ar fúañti fúañti mitin ibár mazé Rohingyar mamelar uore moddima loçedde ICJ mazé Gambiyar torfóttu zibá Holocaust ukilor dhái ókkol asé, híbar nomaindigi gorédde Aslam Suluwan íbaye yó. E mouka ibár mazé ehón ehón Bormat hás gorí Arkanor mazé soledde hálotor uore ar ziín international court ókkolor mazé mamela ókkol soler iín hoddúrottu hoddúr óiye ar ehón ki soler iínoró nomaindigi goijjé. Héndilla aró bicí dec ókkole ar international organization ókkole nizor nizor nomaindigir zoriya ehón ehón hás gorí US or Foreign Committee mazé Bormar torfóttu nomaindigi asé dé NUG torfóttu Kyaw Moing Tun ítaró boyan niyoli aiccé, eçé ódode nomaindigi goijjé dé héndilla. Yárbaade aró bicí bicí dec ókkol ar international community ókkole mamela yíanolla faisala goríyaré joldi Rohingyar mutallek ekkán hál niyalaibólla buliyaré zur diyé dé yíano hóborot leikké dé ettú zana giyé. Yárbaade arekkán zoruri hóbor, Amerikar Congress ehón soledde Trump hókumotor intizami komitir torfóttu zur diyé dé, ehón ehón Bormat Military Council hókumotor hélaf soktottú sokto ekkán karwai Amerikar torfóttu goríbolla. Yíanot Amerikar hókumote ehón foijjonto kessú gorí nofaré, ar thaimó wokto yó zargói. Ehón Bormar mazé nuwa elekcon goríyaré ódode Military Council hókumote kanuni tor uore Military Council hókumote toiyari ókkol gorér, yíanolla Amerikar torfóttu joldittú joldi karwai goríbolla bóliyaré zorurot óiye dé yíanoré yó hoiyé. Aró Amerikar Forum House ot Asia, ASEAN, zetorilla endilla komiti ókkol asé, international community ókkol, iín beggúlune kessúkkan gorí nofaré etodin foijjonto. Ehón Amerikar Forum House e elannama niyalaiyé dé yíanor mazé takriban fura Bormar mazé 6.3 million foijjonto manúic ókkol begór ói giyói, héçe bútore 3.1 million foijjonto hás gorí Ruáingga ókkol asé, ziín Bangladecór mazé zindigi gorér. Ar ehón foijjonto fura Bormar mazé sirif 20% Military Council hókumotor átor mazé kontrol asé dé, ar iíno endilla Rus, Cina, iíne bol donor zoriya tái faijjé dé. Ar ehón foijjonto Amerikar Forum House or torfóttu niyalaiyé dé elannamar mazé Military Council hókumote zetorilla jurum ókkol gorér, zetorilla insani hók maçi gorér, iínor mazé dinottú dine beci ói zargói, mogor ehón foijjonto Amerikar hókumote honókkan kessú gorí nofaré, ar muúntu zaiyaré nogoródde óile, nofaródde óile, Bormalla bóliyaré ekkán laisen ói zaibogói. Borma hoóde híanoré honíkka kessú gorí nofaré dé héndilla ekkán dec boni zaiboi. Yíanor mazé Amerikar torfóttu ehón foijjonto karwai goríbolla, ar ziín zulum ókkol gorér, kotole am ókkol gorér, iínor hélafor mazé mustokil ekkán hál niyalaibolla bóliyaré ziba Forum House or tamam nomainda ókkole zur diyaré fáisala yíanot foóñiccé hoiyaré yó hóbor ókkolot leikké dé ettú zana giyé. Yar baade arekkán zoruri hóbor, ehón ehón Bangladecór muhajirin Ruáingga kemor mazé 13 lakor uore Ruáingga ókkol asé, iínolla bóli mustokil nomaindagi gorédde Ruáinggar mustokil nomainda komiti, UCR, United Council of Rohingya komiti ibá óiti ar Bangladecór gormentor torfóttu ar UN or torfóttu mustokil zimmadari loiyaré dhoóñr dhoóñr organization ókkol, RRC, Triple RC, endilla CIC, yar baade BRAC, yar baade CGA, endilla aró international community ókkol loiyaré miliyaré Ruáinggar mamela joldi hál goríbolla ar hás gorí Bangladecóttu Ruáingga ókkol nizor wotonot hefazot loi, hók loi zai faron, yián sirif Bangladecór zimma no, yián fura duniyair zimma, zimmadari yiánoré aijja 3 háfta lóti óiye dé Bangladecór mazé asé dé zetodilla international community ókkol asé, yar fore Bangladecór ehónor hókumotor zimmadar ókkol ar muúntu elekcon baade aibó dé hókumotor zimmadar ókkol ar gormentor boro boro ministar ókkol, éçe bútore department ókkolor zimmadar ar military general ókkol, iín beggúlun loi foijjonto tinnúa dhoóñr dhoóñr boiçók mitin ókkol óiye, sirif Ruáinggar mamela joldi nizor wotonot hók loi hefazoti loiyaré zai faribólla. Yiánor uore Bangladecór aibó dé gorment aiyédde Februarir mazé elekcon óibo, elekconor baade gorment aibó dé híbaye mustokil Ruáinggalla bóliyaré ekkán ham gorí zaibolla, joldittú joldi Ruáingga ókkol nizor wotonot zai faribólla bóliyaré road map uggúa kanun hísafe fas gorí diyaré nal gorí aibó dé gormentor zetodilla emergency goríbar ham ókkol asé, héçe bútore Ruáinggar issue yián ekkán boro issue hísafe aibó dé gormente ham gorí zaibolla bóliyaré e holloti toiyari ibá gorí giyé bóliyaré yó tarár torfóttu niyalaiyé dé elannamattú zana giyé. Yar baade hás goríyaré UCR or torfóttu yó mustokil nomaindagi goijjé dé, héçe bout dhilla sowal juwab ókkol international community ye ar Bangladecór ministar ókkole yó goijjíl dé asé, beggúlunor ze sowalor hé juwab ókkol Ruáinggar torfóttu diyaré ehón foijjonto razi robbote ittifakor sáñte aibó dé gormente Ruáinggar mamalar ejenda yiánoré foóila ejenda rakíyaré ham gorí zaibolla Triple RC r zimmadar Mistar Mizanur Rahmane hoiyé dé yián hóborot leikké dé ettú zana giyé. Fúnoiya buzóiya Ruáingga bái boinain beggúnoré assalamu alaikum.